veces, como otras veces, es distinto. Lo de hoy ha sido distinto, pero precioso. Ez nuen espero ikusi duguna, iruditzen oso originalan. Pero ustez aipagarriena freskoa dela. Que venimos muy a gusto a los conciertos normales, pero una cosa original de repente se agradece. It's been a surprise and I appreciate a lot this kind of details. And I didn't know it was a surprise concert. I thought it was like any other concert. And it was very exciting and very different. I was not expecting any of it. Esta eszena esaten den horretan oso polita iruditu zait. Me ha gustado mucho, pero me ha dejado un poco desconcertada. Ondo da baita ere gauzak berriak, gero eta gehiago sartzea. Burua irekia edo zer gauza entzuteko eta asko gustatu zait. L'orchestre est incroyable, le chœur de Bilbao magnifique. All the aspects of the singing and the opera and all the cool instruments. I really loved it. It was awesome. Zerbait berria, nahi gauza berria ikustea ondo iruditzen zait, gustatzen zait. It was very exciting and I enjoyed it a lot. Bukaeran ez genekiela txalo egin behar genuna da ez, zatik argiak itzali dira, eta bueno, denak pentsatzen genuen ikuste bukatu zela, baina inorretzan ausartzen lehenengo ezatea txalo egiteko. Agradecería que hiciesen más experiencias de este tipo. Intense. Fantastic. Me ustez polita. Sorpresa ona. I'll come back. Bravo à tout le monde, voilà. Bravo à tout le monde.